Test 1, 2, 3.ลืมหมายก็
เฮ้ยอืม
โอเคที่YouTube นะครับก่อนสนุกมาแล้วนะครับที่ซูมนะครับที่ซูมก็มีที่อัพพอร์ตนะครับ and I'm gonna send this one เดี๋ยวผมขอส่งผลตรวจโควิดนิดนึงครับส่งผลตรวจโควิดให้เขา okay. To this one. Where is that? Yes. Okay, let's start our ใส่หูฟังนิดนึงยังไม่ได้เปิดครับนี่Okay, good morning everyone. Welcome you to EE211, right? This Srinakharinwirot. Okay, welcome you to EE111. Sorry, 211. And we arrive at the third chapter, which is the homogeneous Cauchy-Euler differential equation. And here we introduced Augustin Louis Cauchy, right? He is an important mathematician from France. Okay, next one is let me check if anyone want to see. Okay. Oh. Okay. The next person, which is the second name here, according to the topic of this chapter, is Euler. Okay, Leonhard Euler, and he was born on April 15 in Basel, in Switzerland, and after that he passes away in St. Petersburg, or sometimes the people say it's in some information they say he was passed away in Königsberg or Kaliningrad nowadays, okay, in Russian Empire. Of course, the discrete first order that we have learned before is the difference, right, between delta is the you just increased the original function by 1 and you subtracted by the original one, okay, this one, without any increasing number and so on. Okay, that's the delta, and the delta square is the product of two deltas, right? The first delta and the second delta, you just substitute the first delta from the one before this one, and you will distribute. Okay, you have to distribute delta to the first one to the second one. Okay, and here you have to increase this function by 1. All right, and then this one, okay, once you distribute the delta to yn, okay, you just borrow again the result, the difference from equation 31. Okay, you get this one, but please note that we have
the minus sign in front of this, so we have to leave the parenthesis. And this term has nothing to do, right? Here we distribute the negative sign into this one, right? The difference, and we get minus in front of this, and here you get plus in front of yn. Okay, and minus and minus is gonna be minus 2 yn plus 1. Okay, and this one is still positive. Okay, and that's the all for the delta square. Okay, or delta of the second order discrete derivative. Okay, let's talk about Cauchy-Euler, but we consider only the homogeneous case. Okay, which is the simplest one, and the extension to the non-homogeneous is quite similar to what you have seen before in the two previous chapters. Okay, which is the first order differential equation and our second order differential equation. Okay, this one, okay, sometimes the people say homogeneous Euler. Let n be a member of the countable set. Okay, from minus infinity, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, and if ak is a member of R and k is from 0 until 1 to until capital N. Okay, the Euler or homogeneous Cauchy-Euler differential equation can be expressed like this. Okay, what is that then? We have 1 by gamma n. Okay, you know gamma, right? ถ้าไม่มีใครแล้วผมขออนุญาตรูดมานะพอจะเปิด2 จอนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ iOS อะไรนะ iOS 16 ป่ะ iPad OS 16 หรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างนะครับ เขามาแล้วมันจะเปิดได้หลายหน้าต่างมากกว่านี้นะครับ ก็เท่าที่ตอนนี้มันต้องเปิด2 หน้าต่างก็ผมจะเปิดสุดแกมมาให้คุณนะครับ โอเค okay, okay, what is gamma function? ผมเดาว่าคุณคงจำไม่ได้นะครับว่า gamma function คืออะไร เพราะคุณไม่ได้วุ่นกับมันไม่ค่อยรู้จักมันนะครับ okay, gamma function is this one. All right, where is that? Okay, here. Gamma function is this one. Integration from 0 to infinity of t, okay, to z minus 1 and e, which is exponential, right, to negative or 1 negative t, sorry, dt. Okay, integration is made from 0 to infinity. Okay, นะครับถ้าเพื่อนจะเข้าซูมก็แจ้งผมมาแล้วกันนะครับโอเคที่ YouTube มีกรชนกอยู่นะครับ Okay, and the next one in Cauchy-Euler differential equation is ak. Okay, ak, gamma n plus k, and delta gamma, oh sorry, summation from k at 0 to n. Okay, capital N. N is any number. Okay, and just n is the order of that Cauchy-Euler differential equation. If you consider the second order Cauchy-Euler differential equation, it means this capital N is equal to 2. Okay, if you consider the first order Cauchy-Euler differential equation, this capital N should be number 1. All right, and the first one is the coefficient, which is a constant. That's why we say linear, it's constant. Okay, it doesn't depend on n. And next one is
gamma again, okay, gamma function again here. But now inside the argument of the gamma, inside the gamma, we have two arguments, n plus k. Okay, n is n like this, but the next one is positive side. Next one is k, okay, which is the value that starts from 0 until capital N. And here is the delta, as we need to know here, okay. But in this chapter, we're gonna consider mainly delta square, okay, not bigger than it, not greater than it. Okay, gamma raises to k and yn, okay, and that's it. And it r is equal to 2. R is equal to 0. All right. So you may ask me, you may want to know what is the difference between second order difference equation, the normal second order difference equation. All right. I would say the standard form of the second order difference equation is the following. Right, you have something like this, okay. This is the non-homogeneous one, okay. You have yn plus 2, yn plus 1, and yn equal to Rn, which is the residual function, and you have Bn, which is the coefficient of this one, okay. And this is the second order, whether it's linear, okay, it's linear, okay. And Cn like this, okay. But this one is not like that. You have gamma n and gamma n plus k too, okay. And this is not n plus 2 directly. This is the delta operator, which is discrete derivative right here, okay. You can see that Cauchy-Euler difference equation would be a little bit more complicated. Yes, it's exactly the equation implies, okay. It's exactly what the equation implies. Yes. The way to solve this equation is also very complicated, okay. You're gonna see it in the following, okay. But let's manipulate somehow. And of course, as you can see, the solution to homogeneous difference equation has 3 different cases, right? The first case is b squared minus 4c is greater than 0. The second case is that b squared minus 4c is exactly 0, or is equal to 0. And the last case, which is the complex one, you have b squared minus 4c less than 0. And it turns out to be sinusoidal functions, right? And you have to know the absolute value and the phase of that root, right? But this one is quite similar. We need to form up also the characteristic equation, okay. And but the way to get the solution is quite different from the typical second order difference equation. Okay, let's go further. If we expand the Cauchy-Euler difference equation for any n, okay, if you expand the summation, because summation is a compact expression for anything, right? So once you expand, okay, summation, you will have, how many terms should we have here? We should have n plus 1 term, right? Because we start from 0. If we start from 1, we are going to have n term. But
once we start from 0, we will have an additional term, which is the term of 0. All right. And the term of 0, what should that be then? A should have the subscript of 0, which is this one. Okay, gamma n plus 0, right? You're gonna get gamma n without any number after n, right? Which is this one. And you would have delta 0. Delta 0, what does that mean? It means nothing, right? So it's gonna be yn, simple yn. So gamma n and gamma n will be the term coefficient for the 0 term, right? And what about the case when k is equal to 1? You're gonna have coefficient a1, which is this one, a1. And you will have gamma n plus 1, right? When k is equal to 1. You have here gamma n equal to 1, okay. And when let's consider the next one. When k is equal to 1, you will have delta 1, right? Delta to 1. So you get delta here. And here you have yn. And once you let k be number 2, you will have the second term, the third term, right? And blah, blah, blah. Okay. And the last term will be 1 by gamma n, which is this one. When n is, with k is capital N, right? You have a with subscript n. Okay. But we don't have a with subscript n here. What is the reason why? Because we normalize. Okay, we normalize it to be 1. If you still really have the coefficient in for the n term, you just divide it for the whole term. Okay, you're gonna get a1 as an as number 1. Okay, if this term for the n when k is n is number 5, okay, you just divide the whole equation by 5. So this one has no impact. Okay, and the other coefficient will be divided by 5. So an is not doesn't appear here. It's not shown here. An, because an is number 1. Okay. Let's simplify this. Okay, because we know before that we have already proved that gamma of set plus 1 is equal to set times gamma set, right? So gamma n plus 1 will be suitable to this one, right? Because we replace that by n. Okay, so gamma n plus 1 will be n gamma n. So you're gonna get n gamma n, right? This one is n gamma n, so gamma n will cancel each other, and you get only n. That's why we have n here. Okay, we have n because gamma n plus 1 is n and gamma n. So gamma n will cancel this one. The remaining thing will be only n here. That's why we have this one. Okay, and the rest is the same. Okay, let's move to the next one. Okay, in order to find the solution of equation 37, okay, we are gonna use this expression. Let the solution be gamma n plus lambda equal to, divided yn is equal to gamma n plus lambda divided by gamma n. Okay, you can see that the solution of Cauchy-Euler differential equation is formed in a different way from the second order differential equation. In this one, we start the solution in this form, right?
we start the solution of these second order or first order in this form. Okay, a lambda n, right? A lambda to n, but this one is not a lambda to n. It's gamma n plus lambda divided by gamma n. Okay, it's different from the second order difference equation. This is Cauchy order difference equation. Okay, once we substitute yn, once we let yn be the ratio of this one, gamma n plus lambda divided by gamma n, you just replace it, okay, substitute it into this equation, right? Wherever you have yn, okay, leave it there, okay. And yes, let's consider the first order discrete derivative. Okay, our y, as you know, yn is that you find the difference between yn plus 1 and yn, and you increase yn plus 1 let me go to the solution equation. Okay, because we have yn plus 1, so wherever we have n, we have to replace it by n plus 1, right? So that's why we have here gamma n plus 1 and gamma n plus 1, and yn will be the same. Okay, we borrow this one, we copy that one, leave it here. And this one, as of course, it's n plus 1, right? It's gonna be we use this relation of the gamma function at the beginning of this chapter. We use this where is that? We use the same here. Okay, we use this relation n plus 1 plus lambda, right? But it's if we let's say if we substitute z by n plus lambda, because this is plus 1, right? We are gonna have n plus lambda gamma n plus lambda, right? N plus lambda, n plus lambda. Okay, but this one is exactly the same thing here. Okay, gamma n plus 1, gamma z plus 1 is n gamma n z gamma z. So you have this one, right? And yeah, you will end up with this, and you have this ratio, and you have gamma n plus lambda gamma n. Okay, you can see that the common term is this one, gamma n plus lambda gamma n plus lambda gamma n, and you move this term out of this one, okay, out of this parenthesis, and you have this difference, okay, the difference of this one and 1, okay, and hold it like that, and subtract it by 1, right? We distribute it n by n, lambda by n, right? 1 minus 1 is going to be 0. You have lambda by n. That's the whole result for delta yn. Okay, and our second order difference, our second order discrete derivative is quite complicated, but it's not beyond our ability. Okay, delta square, as we have seen, it's yn plus 2, yn plus 1. Yn plus 1 is, okay, we will talk about it. Okay, yn is this one, okay, n plus lambda divided by gamma n, okay, and 2 is now 2, right? So yn will be substituted by n plus 1, right? We substitute it by n plus 2, okay, and you get n plus lambda plus 1 and n plus lambda and gamma n plus
lambda again. Here we just borrow the result from this derivation, n plus lambda, gamma n plus lambda, right? This one has nothing to do, it's quite simple. Okay, then take the common term of the parenthesis, which is gamma n plus lambda divided by gamma n. Okay, the remaining thing for the first term will be here. Remaining thing for the second term will be here, and this one has nothing, right? It's only number one. Then we try to make the denominator to be the same as the first term. Okay, we have here n plus 1, right? And n, okay, because number one, and you divide an additional n plus 1 to this term, okay, you get n plus 1 here. And after that, you move the common term, which is n plus 1 and n, to be out of the parentheses here. And here you just multiply it, okay, multiply it in okay, it's nothing, right? N plus 1 and n, and okay, you can make the subtraction of these two terms, right, to get these. And what else? Now we distribute lambda to this term, right? Okay, we distribute lambda to this term, and everything is ready. Okay, and after the manipulation of all these terms, we're gonna get this, okay, lambda square minus lambda, and finally we would say the gamma square, delta square of yn will be lambda minus lambda times lambda minus 1, and n plus 1 raises to n. Oh no, not raises to n, it's multiplied by n. Okay, and by induction for the n term, okay, as you can see, gamma n plus 1 divided by gamma n lambda by n, we have gamma n plus 1 n plus lambda divided gamma n, and we have lambda by n, right, is lambda by n, but we have an additional term, n increased by 1, okay, and here lambda decreased by 1, okay, lambda decreased by 1, okay, and for the capital N term, okay, n discrete derivative, we are gonna have n plus 1, and then the second, right, is will be n minus 1 term, okay, and this one should be decreased to the n term, which is n minus 1 term too. This is why we get here. And once you see this, okay, it's the result for gamma n plus capital N divided by gamma n, right? So you can cancel this term, gamma n and gamma n, okay, and we use the expression of 39, okay, the first gamma, the second gamma, and here the second gamma, and any n term, right? If we into equation 37, we're gonna get the whole result of this, okay, which is quite complicated, okay, and because this term is not zero, okay, gamma n plus lambda and gamma n, this is our solution, right? It's our yn. It should not be zero, otherwise we are gonna get trivial solution, and we would have only the constant,
term, right? Lambda minus 1 until this term, right? And this is the coefficient. Okay. And in terms of product and summation operators, we're gonna get product of the first term, the second term, the last term, right? And we get the final result like this. The n term will be product from 0 to n minus 1 of lambda minus k. And for the rest, we will have summation small m from 1 to capital N minus 1 and am. And here is the product from 0 to m minus 1 of lambda minus k. And here a0 is the constant. And once you, this is the characteristic equation for the n, capital N order of the Cauchy-Euler difference equation. But we consider only the second order. Okay, when capital N is number 2, we will have n plus 1 and delta square a1 delta yn a0 yn. Equations 47 is homogeneous second order Cauchy-Euler difference equation. And the left hand side of homogeneous second order difference equation can be expressed. Okay, after you distribute the delta operator, okay, you will get the result n plus 1, n times n plus 1, and yn plus 2, and the coefficient in front of yn plus 1, coefficient of yn. Now we would say this is B2, okay, because it's the constant in front of yn plus 2. We call this one as B01N because this is the coefficient in front of yn plus 1. We will call this term as B0 because this is the coefficient in front of yn, okay, without any plus, okay, plus 0. And if we use the solution assumption as 38, okay, gamma n plus lambda, here, gamma n plus lambda, and gamma n, we will get the result like lambda times lambda minus 1 and a1 lambda plus a0, okay, which reduces to this one. Or you can get this result also from this one, okay, you just substitute capital N by number 2, okay, you will get the same thing here, okay. And okay, once you get the root, once you get the characteristic polynomial like this, okay, it's time to solve the characteristic polynomial, right? Because this is A is number 1, B is A1 minus 1, and C is A0, right? The solution of second order polynomial is lambda plus and minus, right? 1 by 2, 1 minus A1 plus minus square root A1 minus 1 square minus 4A0, okay? Just follow the same way as the second order polynomial, okay, in order to find the solution. Okay, when this should be lambda minus, I'm sorry for that. This should be minus พิมพ์ผิดนะครับ okay, should be minus. When lambda minus and lambda plus are different from each other, the solution of 47 here, okay, let's consider the first case when the lambda turns to be real value and different from each other. We're gonna get gamma n plus lambda plus and gamma n, that's the coefficient of the first term, and plus n plus lambda minus divided by gamma n and a2. Okay, this is the real value case of lambda, and lambda are not equal to each other. When lambda plus and minus are the same, okay, we have to use a different method. When the solution is the same,
we use the first order differential equation, Cn plus 1 equal to B0 divided by B2 minus 1 raised to NCn. Okay, B0, B1, B2, and Cn could be found from the from this one, right? All right. Okay. Because n is capital N is 2, right? So we're gonna get the power of 2 here, and yeah, it's number 1. We just have Cn. Okay, and B0, B2 could be found from this one, right? B0 is this one, B2 is this one, and Cn, what about Cn? We can compute the solution from this term, okay, from the expression, and yeah, it's gamma n plus lambda, okay, because lambda are the same, times a1, okay, and here is the same thing, but this term is quite complicated, okay, and we can take the common term out of this parenthesis, gamma n and n plus lambda, right? And also the I do not understand why they have here 1 minus a1. Why? Oh, okay. Because lambda is equal to 1 minus a1. Okay, yeah, this one. 1 by 2, 1 minus a1. Okay, I need to represent it as an equation actually. Okay, that's why we replace lambda by 1 minus a1. Okay, a1, where is that? a1 is the coefficient in front of yn term. Okay. Sorry. And where is Cn? Right. At the moment, we still do not know what is Cn. Okay, this is Ck. Okay. What is Cn? Cn could be found from the following. Cn is the product between B0 and B2. Okay. And yeah, B0, what is that? B0 is this one, and B2 is this one. Okay, we leave it to this expression. Okay, and yeah, Cn is like this. Okay, you can say Cn is like this. Okay, let's determine the first problem. Okay, it's time to solve the first problem to you. Before that, what is the order of this Cauchy-Euler differential equation? อันนี้ order เลยครับ order เลยเป็นสมการ Cauchy-Euler อันดับที่เลยครับ anybody can can answer me order ที่เท่าไหร่ครับ it's Cauchy-Euler on the order of order 2 โอเค order 2 นะครับโอเคไหมนี่คือ order 2 นะโอเคn plus 1 n delta square lambda n, right, and minus 6n delta yn and 10.
Okay, when n start from 1, 2. Okay, let's compare it to the original, to the standard form. Okay, the standard form of the the standard form of second order differential equation. Okay, you have A1. Okay, so this one is equal to A1, and this one is equal to A0. Okay, this is A0, this is A1. Okay, so we have A1 is number -6 and A0 equal to 10, right? So let's use the characteristic polynomial, right? The characteristic polynomial is, you can write down lambda plus minus, right? Lambda plus minus, or lambda minus and plus. It's 1 by 2. 1 by 2 and 1 by 1 minus A1, which is A1 is -6. Okay, A1 and minus, and then square root, right? A1 is -6, -1 square, and -4. A0 is number 10. Okay, and close the parenthesis, and of course it's 1 by 2. Here you have number 7, okay, and minus and plus and square of -7 square, right? And -40, and here you would have 1 by 2 and 7 minus and plus the square root of 49, right? 49 minus 40, so it's gonna be 1 by 2 of 7 minus and plus 9, square root 9, which is number 3. So you would have the roots as 1 by 2 of 4 and 1 by 2 of 10, okay, which is 2 and 5. Okay, so let's open. Okay, once the roots are different, okay, different from each other, we're going to use this expression, right? When the roots are different, we use this one, 52. Okay, lambda minus is equal to number 2 and lambda plus is equal to number 5, and then we form up the solution, right? Y n is equal to
gamma n plus lambda minus divided by gamma n times A1 plus gamma n plus lambda plus divided by gamma n A2. Okay, and then you get gamma, oh no, not F, it's gamma n plus 2 divided by gamma n A1 plus gamma n plus 5 divided by gamma n and A2. We still need to manipulate this one and this one. So what is that? What is that? What should it be? Let's go to the first expression related to gamma n plus blah blah blah. We have already seen in the last lecture that gamma n plus 1 is equal to n. Gamma n plus 1 is equal to n gamma n. All right. So that's all. Okay, and gamma n plus 1 is equal to n gamma n. Okay, gamma, oh, not F, my God. Gamma n plus 1 equal to n gamma n. So what about gamma n plus 2? What do you think? It's equal to gamma n plus 1 plus 1. Okay, and we block or keep this one as a single term, and we borrow this expression. Okay, this expression we're gonna get n plus 1 and gamma n plus 1. All right, we should take it from this. Okay, and again gamma n plus 1 we have has to be replaced by this one. Okay, according to this direct expression. Okay, it's equal to n plus 1 gamma n, oh sorry, it's equal to n gamma n. All right, so gamma n plus 2 is equal to n plus 1 and n and gamma n. So what about this? That expression, which is gamma n plus 2 divided by gamma n will be n plus 1 n gamma n divided by gamma n. Okay, and then you cancel this term, right? The remaining thing will be n plus 1 and n. All right, for this term it's gonna be n plus 1 and n. So what about this? คุณคิดว่าเทอมนี้จะต้องเท่าไหร่ครับต้องเท่าไหร่ครับต้องเท่าไหร่ดีให้เวลาคิดครับ3 นาทีอย่านานนะ
เดี๋ยวมันไปต่อไม่ได้นะโอเคไหมเทอมนี้จะได้เท่าไหร่ครับแกมมา n บวก5หารด้วยแกมมา n ได้เท่าไหร่อันนี้ n บวก2ผมทำให้คุณดูแล้วครับโดยใช้สูตรนี้ครับn บวก5ได้เท่าไหร่ครับนพดลมากครับที่ช่องซูมนะครับ
มาแล้วครับ C มาแล้วนะครับ C นะครับ gamma n plus 5 is equal to n plus 4 plus 1 no n plus 4 here not n n plus 1 okay n plus 4 and n plus 4 so the rest will be wrong, okay, will be false. Okay, you can see here that when I use this expression n plus 1 will remain here. Okay, this one ปากกาเนี่ย okay, whatever you have here you're gonna get you have to distribute right there. Okay ครับ C เกือบถูกนะครับขอบคุณมากครับ C ครับเกือบถูกนะครับผิดไม่เป็นไรนะครับผมเรียนใหม่ๆผมก็ผิดครับไม่ต้องกังวลครับเป็นอย่างนี้ทุกคนแน่นอนครับ alright ไม่ต้องกลัวครับเราเกิดมาเราไม่ได้ฉลาดอย่างพวกโคชีออยเลอร์ผมว่าโคชีออยเลอร์เขาก็ผิดแหละเนาะกว่าจะถูกมาได้ขนาดนี้ก็ต้องน่ามีผิดพลาดบ้าง
มาแล้วนะครับ C นะครับอีกรอบนึงนะครับขอบคุณมากครับno no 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 เดี๋ยวนะครับ n plus 4 n plus 4 4 บวก 4 ได้แล้วครับ4 บวก 4 ได้8มันเท่ากับ5ไหมครับไม่เท่าแล้วทำไมเขียนว่า4 บวก 4ไม่ใช่ไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ได้ผิดตั้งแต่บรรทัดแรกก็อนุบาลเลยนะ4 บวก 4 เป็น8นะครับไม่ใช่5นะครับโอเคlet's check it นะครับ C อีกรอบนึงนะครับ C มาอีกรอบนึงเดี๋ยวนะครับผมขอย้ายสไลด์นิดนึง to this one single root คนอื่นได้คิดไหมครับคนอื่นไม่คิดเลยเหรอมี C มาเรื่อยๆคนเดียวนะคนอื่นก็น่าจะมีอินเทอร์เน็ตเช่นเดียวกันนะครับแต่ไม่ยอมส่งมาให้ดูนะครับgamma n plus 5 is 1 plus 4อันนี้ไม่ถูกครับอันนี้ไม่ถูกนะครับคุณดูสูตรนี้ให้ดีนะครับคุณดูสูตรนี้ให้ดีดูหน้านี้ให้ดีครับดูอ่านให้เข้าใจก่อนครับตรงเนี้ยที่ผมเปิดอยู่เนี่ยอ่านให้เข้าใจครับแล้วก็ดูสูตรนี้ให้ดีๆครับคุณดูตรงนี้ให้ดีๆนะครับ n plus 1จะเป็นอย่างนี้ plus 2ก็คือแตกเป็น n บวก1กับบวก1นะครับเพราะ1บวก1เป็น2ก็ n บวก1ก็ย้ายมาตรงนี้นะครับ n บวก1ก็ย้ายไปตรงนี้นะครับเพราะด้วยความที่มีบวก1นะครับโดยไปใช้สูตรเนี้ยมัน n บวก1ก็เลยแยกออกมาเป็นตำแหน่งนี้และตำแหน่งนี้นะครับทีนี้ n บวก1ตรงนี้ก็ไปใช้สูตรเดิมด้วยความที่มันมีบวก1 n ก็เลยแยกบวก5ครับ n บวก5จะมายังไงไปได้อย่างไรครับ n บวก5
SS มาบ้างนะครับ no n plus 4 plus 1มาเป็นบวก2กับบวก2ไม่ได้ครับ มาได้ไงบวก2ไม่มีเกี่ยวอะไรกับบวก2เลยครับ เอาใหม่นะครับโอเคไหมผมพูดให้คุณดูอีกรอบนะคุณตั้งใจฟังนะครับโอเคไหมคุณตั้งใจฟังนะ n บวก1n บวก2เห็นไหมครับ n บวก2แตกเลข2ออกมาเป็น1บวก1เห็นไหมครับเห็นเนาะทุกคนเรียนมาตั้งแต่ชั้นประถมนะครับ1บวก1ได้2นะครับ n บวก1ตรงนี้นะครับด้วยความที่มีบวก1อยู่ตรงเนี้ยโดยไปใช้สูตรนี้นะครับด้วยความที่มีบวก1ตรงท้ายอย่างงงนะงงตรงไหนบอกนะครับบอกทันทีนะครับโอเคไหมวัดความเข้าใจผมดูแค่นี้รู้เรื่องแล้วที่ผมอธิบายไปคุณไม่เข้าใจเลยนะครับ n บวก1อยู่ตรงนี้นะครับไหลมาอยู่ตรงนี้โอเคไหมและ n บวก1ตรงนี้ก็มาอยู่ในฟังก์ชันของแกมมาด้วยโอเคไหมครับเพราะว่ามาจากอินดิเกตตรงนี้ครับจากนั้นนะครับคุณจะตอบอย่างนี้ก็ได้แต่ว่ามันไม่สุดที่สุดนะครับแกมมา n บวก1ก็ไปใช้สูตรนี้เลยตรงๆเลยเนี่ยนะครับมันออกมาเป็น z แกมมา z นะครับก็คือให้ดูก็คือด้วยความที่มีบวก1แต่ไม่ต้องสนบวก1 n หลุดมาวางและ n ไปอยู่ในแกมมาจบแล้วแค่นี้ครับโอเคมากเข้าใจหรือไม่เข้าใจครับถ้าเข้าใจต้องทำได้นะแกมมา n บวก5ครับ
จานได้ยินไหมครับอ้าวผมไม่ได้เปิดอันนี้นี่นาขออภัยด้วยครับtest 1 2 3 test 1 test 1 2 3 test เดี๋ยวแป๊บนึงครับ test 1 2 3 test 1 2 3โอเคครับเชิญพูดครับครับ ไม่ครับ คุณดูว่าเลข2มันเหลืออะไรจากมันเหลืออะไรจากคุณต้องมีบวก1ยืนท้าย แล้วคุณก็จะได้มันเหลืออะไรจาก1คือเหลือ1บวก1ได้2ใช่ครับ คือมันเหลืออะไรจากเลขนั้นเลข5มันเหลืออะไรจาก1ก็คือเลข4ตำแหน่งนี้ครับใช่ครับก็ตามเนี่ยลูกศรที่ผมชี้ให้ดูเนี่ยครับค่อยๆไล่ลงมาSS มานะครับ SS มาแล้วครับปึ๊บอุ๊ยแกมาบรรทัดนี้ถูกครับบรรทัดนี้ผิดบรรทัดนี้ผิดครับคุณไปดูแกมมา n บวก5เลขอะไรที่เหลือจากหักออกไป1แล้วเลขอะไรมันเหลือจาก5ก็คือเลข4คุณก็เลยแต่งเป็น n บวก4แกมมา n บวก4ดูเฉพาะแกมมา n บวก4ไม่ต้องสนใจเขาดูแกมมา n บวก4เลขอะไรหักออกไป1แล้วมันเลขอะไรหักไป1แล้วครับมันได้4ครับโอเคมากคือเลขอะไรนะครับเลขอะไรมาบวก1แล้วได้4นะครับนั่นเองใช่ครับตรงเนี้ยผิดไม่ใช่ครับผิดครับตรงนี้คุณยังทำถูกได้เลยแล้วทำไมคุณทำไม่ได้อันนี้ดูนะครับเลข5นะครับอะไรบวก1แล้วได้5ก็คือเลข4คุณก็เอาชุดเนี้ยแตกออกมาวางนี่จบตอบนะครับส่วนแกมมาบวก4เลขอะไรบรรทัดถัดมานะบรรทัดถัดมาเลขอะไรบวก1แล้วได้4คุณต้องไปถามคุณครูตอนชั้นประถมคุณนั่นแหละไม่ใช่ 3n n บวก3ครับคนอื่นเงียบๆคุณรู้เรื่องหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ผมสอนถ้าเป็นแทบตายปรากฏว่าผ่านอยู่กันแค่คน2คนแล้วคุณจะมาเสียค่าเทอมให้มันเสียเงินเล่นทำไมครับคนอื่นทำด้วยนะส่งความก้าวหน้ามาให้ผมดูหน่อยว่าคุณเข้าใจหรือไม่เข้าใจอย่างไรนะครับมันจะได้แก้มันจะได้ดัดให้ครับเห็นไหมครับถูกต้องครับ
ไล่ลงมาเรื่อยๆครับมันจะหลายบรรทัดหน่อยก็ต้องอดทนเอาครับแต่ผมไม่ถามคุณถึงแกมมา n บวก100หรอกโอเคไหมแค่สักไม่เกิน10ครับไปเซตเป็น privacy เหรออ๋อโอเคเซตเป็น public โอเคถูกมาแล้วนะครับ SS ใช่ไหม SS ส่งมานะอ๋อโอเคSS มาแล้วนะครับครับเชิญครับผิดผิดผิดตั้งแต่บรรทัดที่3นี่แล้วครับเนี่ยครับผิดนี่แล้ว n บวก4แยกมาเป็นบรรทัดหน้ามาวงเล็บหน้าและวงเล็บหลังเห็นไหมครับอันนี้คุณ n บวก4มันคือ3บวก1 n บวก3มันก็ต้องมาวงเล็บหน้าและวงเล็บหลังแต่มันไม่มาวงเล็บหน้าครับเนี่ย n บวก4เขายังมาวงเล็บหน้ามาวงเล็บหลังแต่ n บวก3คุณอันนี้มันคือ n บวก3แล้วก็บวก1ใช่ไหมคุณบอก n บวก3มาวงเล็บหลังแต่มันไม่มาวงเล็บหน้าครับมันก็ผิดดีครับ
มาแล้วครับ คนอื่นทำด้วยนะ ไม่ใช่แบบเงียบๆไปเฉยๆนะครับ มันก็เหมือนวิชาปฏิบัติแหละครับ คุณต้องฝึกปฏิบัตินะครับ เนี่ยคนอื่นเขายังคิดได้เลย ผมงงมาก แล้ว4บวก n บวก4ก็มาหน้ามาหลัง ส่วน n บวก4ก็ไปยืมวิชาครูคุณชั้นประถมอนุบาล อะไรบวกกันได้สิก็3บวก1นะครับ ก็เป็น n บวก3ก็มาหน้ามาหลังนะครับ n บวก3คืออะไร คือ2บวก1 2ก็มาหน้ามาไอ้พวกนี้คุณอย่าไปลบทิ้งนะ คุณลอก copy ลงมาเรื่อยๆนะครับอะไรที่แตกไปแล้วก็ปล่อยมานะครับเก็บลอกมาเรื่อยๆ n บวก2ก็มาหน้ามาหลังนะครับ n บวก2คืออะไรไปถามคุณครูชั้นประถมอนุบาลนะครับ1บวก1 2 1บวก1 n บวก1ก็มาหน้าแล้วก็มาหลังแต่คนนี้ไปเร็วเลยเขาบอกว่ามันคือแกมมา n บวก1แกมมา n บวก1คือ n แกมมา n คนนี้เร็วนะครับแล้วก็จับไปหารแกมมา n ตัดโทก็เป็น n บวก4 n บวก3 n บวก2 n บวก1ถูกต้องครับเห็นไหมเนี่ยถูกต้องคนอื่นได้ไหมครับคนอื่นทำได้นะคนอื่นทำได้ไหมครับไม่ยากเกินไปนะผมว่านะครับใช่ไหม alright ทุกคนได้นะครับผมไปต่อนะครับแล้วติดขัดตรงไหนบอกครับหรือคุณทำมาก่อนกันโอเคไหมทำตามที่คุณเข้าใจอย่าไปลอกเพื่อนครับโอเคไหมลองเขียนมานะครับเพราะว่าตรงนี้คุณต้องคล่องนะคุณแตกแกมมาพวกเนี้ยที่บวก1บวก1คุณต้องคล่องมันเจอบ่อยนะครับต่อไปมันจะเจอบ่อยไม่งั้นผมไม่ให้คุณฝึกปฏิบัติหรอกแค่นี้คุณต้องตัดให้เป็นต้องแยกออกมาลงมาเป็นแกมมา n ให้ได้นะครับมันเจอบ่อยนะครับโอเคไหมถ้าคุณไม่คล่องโอ้มันให้ผมพูดจนเมื่อยคุณก็ยากที่จะเข้าใจได้โอเคไหมครับคุณต้องไปทีละบรรทัดทีละสเต็ปนะครับแค่ทีละขั้นคือคุณต้องมีพื้นฐานไปทีละนิดทีละนิดนะครับต้องแน่นด้วยนะครับไม่งั้นมันยาวไปเรื่อยแล้วคุณแตกแกมมาพวกนี้ไม่เป็นนี่คุณอ๋อไปตามผมเฉยๆแต่ท้ายที่สุดคุณก็ไม่เข้าใจนะครับโอเคนะครับคนอื่นได้นะครับคนอื่นทำได้นะส่งมาให้ดูครับส่งมาให้ดูหน่อยครับจังหวะสุดท้ายกรชนกไปเร็วเลยนะครับแกมมา n บวก1กลายเป็น n แกมมา n เลยนะอย่างเร็วนะครับก็ดีที่ถือว่าคล่องแล้วนะครับเรียนเสร็จนะครับกลับไปอ่านทบทวนด้วยครับโอเคไหมไม่งั้นมันจะมาต่อครั้งถัดไปยากครับแล้วที่ผมสอนมานะครับรุ่นพี่คุณ2รุ่นเลยมี A ด้วยนะ EE211เนี่ยนะSS มาบ้างครับ SS มาบ้างแกมมาn บวก4ครับ3บวก1ก็แตกมาเป็น n บวก3 n บวก3ครับ2บวก1 2บวก1ก็เป็น n บวก2แกมมา n บวก2 n บวก2ก็ n บวก1กับ1ใช่ไหมก็เป็น n บวก1แกมมา n แกมมา n หารด้วยแกมมา n ก็
จับตัดกันเรียบร้อยอันนี้เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรคนอื่นครับคนอื่นนะคุณอย่าโทษผมนะครับเขากำหนดหลักสูตรมาเป็นอย่างเงี้ยโอเคไหมมันก็ต้องผ่านให้ได้นะครับโอเคมันก็ต้องไปต่อให้ได้ครับผมก็ไม่ได้คิดเองนะโอเคป่ะครับก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็มาเล่าให้คุณฟังครับแล้วคุณก็ต้องทำเป็นนะครับโอเคไหมคุณต้องเข้าใจและทำได้นะไม่งั้นเขาก็ไม่ยอมเวลาวัดผลขึ้นมาว่าคุณเข้าใจไหมคุณต้องทำได้ถ้าคุณทำไม่ได้ผมก็ให้ผ่านไม่ได้เพราะมันเป็นหน้าที่ของจากมหาวิทยาลัยเขานะโอเค C นะครับ C n plus 4 n plus 4 and n plus 3 plus 1 plus 3 plus 3 plus 3 2 plus 1 plus 2 plus 2 and plus 1 plus 1 n plus 1 gamma n gamma n after that เนี่ยโอเคเรียบร้อยครับอันนี้ C ก็เรียบร้อยนะครับคนอื่นเป็นนะคนอื่นเป็นนะครับเวลาตอบอย่าเวลาตอบนะครับเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับโอเคไปเวลาตอบก็อย่าตอบแบบติดแกมมาสูงๆอย่างนี้นะโอเคไหมครับห้ามตอบติดแกมหารกันตัดกันไว้แล้วโอเคไหมครับโอเค let's try this one for you right I have also to express the solution well, let's consider the gamma n plus 5 right it's equal to gamma n plus 4 plus 1 right and we take this one right to be out of that it's gonna be n plus 4 right gamma n plus 4 and the next line is that n plus 4 gamma n plus 3 plus 1 right so we would get again this one right n plus 3 n plus 4 and yeah we're gonna move n plus 3 gamma n plus 3 and yes of course we express it again oh no this kind of n plus 4 n plus 3 and gamma n plus 2 plus 1 okay follow that n plus 4 n plus 3 and n plus 2 right. n plus 2 gamma n plus 2 and next line n plus 4 n plus 3 n plus 2 and gamma n plus 1 plus 1 right and yes of course we're gonna move all of these to be out of gamma right function it's gonna be sorry it will be n plus 4 n plus 3 n plus 2
then n plus 1, and then gamma n plus 1, right? Yes, of course, n could be moved out of the gamma function, right? You're gonna get n plus 4, n plus 3, n plus 2, n plus 1, and yeah, this location n and gamma n. All right, and the ratio gamma of n plus 5 divided by gamma of n will be n plus 4, n plus 3, n plus 2, n plus 1, n gamma n divided by gamma n will be n. Okay, we can cancel this one, right? We're gonna get n plus 1. Oh, sorry. Okay, try to express it from the lower order to the higher order. N plus 1, n plus 2, n plus 3, n plus 4. Okay, from lower to higher. Okay, not higher to lower like this. Okay, and that's so. In conclusion, the solution of this one will be yn will be the first one, right? The first one is n plus 2 n divided by, which is the result will be this one, right? n plus 1. So it's going to be A1 n plus 1 plus A2, okay, this term, A2 and this term, okay, gamma n plus 5 divided by gamma n, which is the result here. Okay, we have got, it's going to be n plus 1, n plus 2, n plus 3, and n plus 4. All right, and that's it for this problem. Okay, understand that? พอทำได้นะครับ Okay, let's move to the next problem. Let's check whether it's correct or not the final. Oh my god, I'm stupid. I have to bring you to the final because we have the same ปากกาไว้ไหนนี่ยังไม่เรียบร้อยผมก็ยังไม่เรียบร้อย Okay, we have the same thing here. Oh, sorry. This term. We have the same thing here, n, and then we have n plus 1 and n plus 1. All right, those are the same, so both are the same. So we're gonna move out of the parentheses. We have n plus 1. Open the square bracket. It's a bigger bracket, and then we have A1 without any oh my god, without any term here at all, because we move already outside the parentheses, the big bracket, plus A2. Okay, this one, these two terms have been kicked out of the parentheses already, so we're gonna follow n plus 2, n plus 3, n plus 4, n plus 2, n plus 3, n plus 4.
all right, that's the real solution. Okay, yeah, let's check whether it's correct or not. Then here it's the result: n plus 1, a1, a2, n plus 2, n plus 3, n plus 4. Okay, let's talk about this problem. Okay, let's talk about this problem. Try to solve it. โอเคให้คุณทำนะครับอันนี้ให้คุณทำลองทำดูนะครับอันนี้เขียนเป็นแก้ได้ยังไงครับวันนี้แก้ได้ยังไงtry to find the solution นะครับให้หาคำตอบเป็นอย่างเงี้ย yn อย่างเงี้ยครับ yn อย่างเงี้ยได้ยังไงครับนี่ข้อนี้ครับข้อนี้เขายังหา yn มาได้นะข้อนี้หา yn ได้ยังไงอันนี้ปล่อยให้คุณทำนะผมทำให้ดู1ข้อแล้วครับโอเคไหมทำให้ดู1ข้อแล้วนะเริ่มลงมือทำนะครับถ้าคุณเขียนทำเองนะครับคุณจะต้องเข้าใจเพราะว่าจะเขียนอะไรมันต้องมีอะไรเหตุผลมาดลบันดาลให้เขียนนะครับโอเคไหมปริญญาตรีจะไม่มีข้อสอบกานะครับข้อสอบกามันไม่รู้เรื่องก็ได้มันก็กาได้นะครับแล้วก็ไปดู probability ความน่าจะเป็นว่ามีกี่ช้อยโอกาสที่คุณจะถูกคุณกามั่วไปนะครับโอเคไหมเหมือนกับอะไรนะ t class อะไรคุณนะครับถ้าเอาคะแนนแค่ 10% ครับข้อสอบมี4ช้อยคุณกาทุกกาช้อยเดียวอย่างเงี้ยก็ไก่ขอไข่เหมือนกันเนี่ยมันอาจจะคุณก็25%โอ้ติดแน่นอนนะครับขอมีตังไว้สมัครแล้วก็กาให้มันช้อยเดียวนะครับมีแรงจากมือไปกาครับมันถูกแน่นอนเพราะว่า25%ที่คลาสรับ10%คุณก็เข้าเรียนได้นะครับแต่ว่าปริญญาตรีมันคุณล้มลุกคลุกคลานเจ็บแน่นอนเพราะว่ามันไม่ได้กาโอเคครับมันเขียนนะครับโอเคไหมเป็นการเขียนนะครับก็คุณต้องเข้าใจครับ
มาแล้วนะครับ SS มา1คำตอบนะครับอันนี้ลอกสไลด์มาหรือเปล่าหรือว่าคุณลอกสไลด์มาหรือเปล่าหรือว่าอย่างไรครับครับครับผมของ SS นะครับA1 gamma n plus 1 by 2คือมันก็ถูกนะครับตรงนี้ แต่ผมงงว่าคุณได้อย่างนี้มาได้ไงครับโอเคมาthis one n plus 1ว่าได้แกมมา n คุณทำได้ไงครับคุณลอกสไลด์มาหรือเปล่าหรือว่าทำเองครับอ๋อเขาหาคำตอบให้ทางอินเทอร์เน็ตอย่างนี้นะครับใช่ไหมใช่ไหมครับคำตอบจากอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยนะครับอ๋อมันต้องทำมือสิครับอันนั้นมีไว้เช็คเฉยๆครับคุณต้องทำมือครับไม่งั้นใครก็ได้กดคอมพิวเตอร์เป็นใช้เว็บไซต์เป็นก็เรียนจบชั้นปริญญาตรีเดียวเขียนมาเนี่ยแกมมาอะไรแกมมา A1 A2 คุณลอกมามั่วนะอันนี้ครับแกมมา A1 แกมมา A2 คืออะไรลอกเขามามันผิดหลักภาษาคุณลอกมาหมายความว่าไง
อันนี้นะครับนี่ลอกผิดนะแกมมา A1 แกมมา A2 ผิดตรงนี้นะคืออะไร
คนอื่นว่าอย่างไรบ้างครับคนอื่นคนอื่นเงียบไปเลยนะครับคนอื่นเป็นอย่างไรบ้างครับครับไปไม่ได้แล้วนะครับโอเคก็ V Y N K R okay we just follow the same way you can see that this is A1 right this is A1 this is A0 as we look at these stuff from the original equation okay if you start from this one this is the constant in front of n and delta is A1 constant in front of yn will be A0 and it is number 1 all the time you can see that in that problem we compare it to the original problem where's that
second order ตะกี้ผมยังเจออยู่เลยนะ Okay, 47 is the standard form of the second order homogeneous Cauchy Euler difference equation. And once you compare, you get A1 as this location minus 6. And if you compare it to this location, it's A0. All right. And once we go, oh, sorry, I need to keep it. Okay, we go to the next problem right here and compare it. N plus 1, right? Delta square A by n. And the n delta yn, right? In delta yn term, we have A1. So A1 is here. A1 is number 1. And here is A0, right? A0 is minus 1 by 4. Okay. So you get A1 and A0. And after that, we go to the characteristic equation. The characteristic equation could be expressed as the it will be lambda square plus A1, where's that? Number 1, right? Minus 1 right here, okay. Times lambda n plus A0, where's that? Plus A0 is minus 1 by 4. And it's equal to 0. But you can see that ผมไม่เขียนฝั่งขวาเลยเหรอ You can see that this is equal to 0, right? That's equal to 0, so we're gonna have only lambda square plus minus 1 by 4 equal to 0. Right? Or simply speaking, lambda square is 1 by 4. And it means the lambda minus will be minus 1 by 2. And lambda plus will be 1 by 2. Okay. So the general solution is, because both are real valued and different from each other, so the general solution will be yn gamma n plus lambda 1 divided by gamma, and the next one is no constant. First constant plus gamma n plus lambda 2, this, and divided by gamma n. Okay, and now it's time to substitute, because lambda 1 is lambda minus is minus 1, so gamma n minus 1 by 2
divided by gamma in A1 plus gamma n plus 2 1 by 2 divided by gamma n, and here is A2. Okay, and yeah, you need to use the formula of you have to use the formula of gamma minus 1 by 2 and plus 1 by 2. Here we have prepared before, right? It's right here, gamma n plus 1 and gamma n minus 1. For the gamma n minus 1, we're gonna have 2n minus 3. Okay, 2n minus 3 right here. Okay, 2n minus 3. And gamma n plus 1, we get 2n minus 1, 2n minus 1, n minus 1. Okay, so you can substitute it into this expression. Yn will be very long. 2n, 2n minus 3 divided by 2. Okay, 2n minus 3 n minus 2 factorial and square root pi, but we need to have gamma n plus 1 under beneath, plus n plus 2, right? 2n minus 1 factorial, and we need to have also a1, 2n minus 1 and 2n minus 1, 2n minus 1 and times n minus 1 factorial, and a2. Okay, and you can now arrange many things. You can cancel so many things here, which is the common term. Okay, move it out and so on. You would get the result like you will get the answer like this. Okay, here, square root pi also. My God, there should be also square root pi. Square root pi, not square root 3. My God, here. Square root pi. That's for gamma n plus 1. Gamma n plus 1 too. Here is square root pi. Oh my God. By gamma n and a3, a2. A2. Okay. Yeah, you can cancel everything.
and then you will get the result. Yeah, you get the result like this. Square root pi 2n minus 3, 2n minus 3, n minus 2, square root pi by gamma n. What's the express square root pi by d? Okay. So if you want to take the common term, okay, yeah, it's possible. Of course, 2n minus 1 factorial is 2n minus 2 times 2n. And minus 3. 2n minus 1 will be 2n minus 1 and 2n minus 2 and then 2n minus 3 factorial. Right, and 2 raises 2 2 raises 2n minus 1, right, could be written as 2n minus 3, right, and times 2n plus 2, right, because if you combine this one, 2n minus 3 and number 2, you get 2n minus 1. So there we have yn will be 2n minus 3, right? Nothing, just leave it like that. Okay, 2n minus 3 factorial divided by 2n, 2n minus 3, n minus 2 factorial. Right. Yes, and square root pi of a1 divided by gamma n, and the next term is because we know 2n minus 1 will be this. I'm gonna write down 2n minus 1, 2n minus 3, and 2n minus 3 factorial. Oh, minus 2, I'm sorry for that. It's minus 2. Okay.
and times square root pi and a2 at the lower position we get 2n minus 3 times 2 raised to 2, which is number 4 here, right? And gamma n at the lower, and then we have the same term, 2n minus 3 factorial square root pi 2n minus 3 minus and y. Do we have n minus 2 factorial? Oh, we forget these two. So n minus 1 factorial is actually n minus 1 and n minus 2 factorial, right? You can take out a common term to be of parentheses, which includes 2n minus 3 factorial square root pi also the and 2n minus 3 and where is that, n minus 2 factorial minus 3 minus 3 2n minus 3 and the common term is n minus 2 factorial and gamma n, and inside the parentheses we have it's nothing, right? It's a1 what is this now? This now 2n minus 3. Okay, and for the second term we have 2n sorry, but already there 2n minus 1 2n minus 3 and a2, and then you have here number 4, right? And n minus 1 and n minus get there, right? Okay, it's already moved, so it's gamma n at the lower. Okay, just combine those. Okay, in there will be nothing minus 1 because we don't have any. Okay, 2n minus 1 and 2n minus 3. What is that? 4n square minus minus 2n, so it's 2. This one minus 6 plus 6 and the last term will be plus plus 3. There you can go to n minus 3 factorial square root pi divided by 2n minus 3 n minus 2 factorial
gamma n inside parentheses star a1 simply a1 plus 4a2 n square minus n a2 plus 3a2 sorry minus 8 okay yeah divided by 4n minus 1 and gamma n. All right, it should be somehow this. Here, the solution. They express it to n minus 1. All right. This one is better. Okay. Yes. We should. We have done 2 examples about the second order Cauchy-Euler differential equation, and the first case is that the roots are different. Okay, you just use this expression, this one. Okay, gamma n plus lambda negative divided by gamma n a1 plus gamma n plus lambda plus then divided by gamma n plus a2 again, and then you, if the lambda are integer, okay, you just use this one to cancel and express it like factorial, but it's not complete factorial. If it's if the roots are fractional number like this, okay, you cannot use the something like factorial, but you have to use this the expression of gamma n plus 2 minus or gamma n negative minus n by 2, okay, and try to take the common term, okay, get the final expression. ก็วันนี้ก็คงจะต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับโอเคsee you on Thursday นะครับพบกันวันพฤหัสเวลาประมาณนี้เลยนะครับหากมีคำถามใดนะครับก็โปรดถามได้นะครับ if you have any question please ask me, and if not then we have to quit the lecture right now, okay. ก็พยายามดูตาม format มาตรฐานครับว่า A1 อยู่ตรงไหนครับ A0 อยู่ตรงไหนครับแล้วก็ไม่ใช้สูตรเขาเอานะครับโอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับ